Oke, kali ini kami akan unboxing untuk Lenovo IdeaPad 3 14 ITL6 J2ID dengan serial number segel, input dengan Office Home Student, dan upgrade RAM 8GB, total 16GB. Oke. Kami akan tes. Adapter (65 watt), kabel SATA kit untuk penambahan harddisk internal dengan soket SATA 2,5 inch. Nanti kami akan taruh di dalam supaya tidak hilang, jadi aman. Unit (8GB), total 16GB, dan ada satu space untuk penambahan harddisk internal dengan soket SATA.
untuk soket SATA-nya. Oke.